Rodman, hanki moodi am. Ko mi haalani mo moodi am fii mbuuɗi. Maintenant, woni noon, hanki yo mi waɗu retrait. Ɓay mi tawi niɓɓi lan ɗo no yaade kadi ka salmaten to. On to, jooni noon ko ɗum mi rewan ma, may ɗan mi waɗi retrait on confirma mi jonna ma. Waaw. Ɗan ko fii ma mi Ko tani paɗanne. Non, ko 3 millions. Y a pas de problème. Ɗin ɗon no moƴƴi. Donc, hawra. Ay non ɗi timmitaali ɗi mi nanaali. Non, y a pas de problème. Ndaaro e yeeso. Ok, t'inquiète. Paɗanɗe no ko couloir ɗo. Dieu merci. Kono, a iccimɓe, si wela, a suufinay. Rodman, mi yaali paɗe. Alaa ko couloir ɗon? Mi ndaari toon fof, a waali ndaara. Ok, y a pas de problème, j'arrive. Allô? Hi, mi yalti ka suudu nande. Hi, ça va? Non, wonaa problème. En fait, ko mi noddir ma. Ko ɓay an e ko tan hiɗo weldi, gasa an o nanante. Parce que min mi haalanii mo. O wi'i ko ya haala mo. C'est kanko ɗum no hewde hoore makko, min ɗum no wata hewde hoore am. Mi wata yaade mi tawa koto an hino wotude suudu, himo huppude conci, mo waɗde golleeji suudu ɗin hara mo himo jombi. Mi wata ɗum no. Kanko so ɗum so wawi hewde hoore makko, min ɗum no wata hewde hoore am. Sabu an, a hewtanay lam mo fii Allah. Ɓay mi yehi mi haalni mo ko sonkugol hoore an o wawi ko waɗa. Min sey ɗum ɗon no wawi rewde hoore makko, min ɗum ɗon mi wata rewde hoore am, mi wata pittide ɗum. Parce que so giɗi han ñande mi tippani mo ɓeyngu makko ɗon, o yaltira no anndira. Parce que mi faalaka haaju. No problème alaa, mi haalanaali toon enen. Tawi on ko mi haalani, yaa wajiɗa ko tan, a faami? Ok, problème alaa, je compte sur toi, vraiment, hein? Mi yiɗaa ko waddi men de, parce que ñande mi tippi ɗon, mi e ɓeyngu makko men haɓe, mi wadde ko kaani. Saga nga yaa wajan ala mo, haalanaa mo de, a faami? Merci grand, merci bien. Ɗum ɗo wata wondirde nii tun. Ɗum ɗo wata wondirde nii tun. Taw so o geraali ko to am. Ah, non. Hannde si mi hoccoraama ka laawol, an anndi aɗa tagga. Pourtant le moƴƴa. An tigi anndi min mi la, mon occupation ji trop men. Sinon anti si mala programme ko si mala ñalle. Non, kono mbari nde anndi. Hakkunde men en ɗiɗo, ko marɗa occupation des fois week-end je ɗen. Nduwa arde ñalle nokku gootum. Ka. Anndi ɓay no wowi, a sikkude ko fii goɗɗo nde accintin lan. Min ɗo lan, mara occupation ji vrai, fini. Lan accirani programme nga suudu ɗo. A faami? Bappa ma ɓen États-Unis ɓe arɗo, ɗini ɓe utti l'entreprise. Ko min o ɓe gérande. Anndi ɓay ɓe mara ɓiɗɗo gorko. Min ɓe utti ka janngi, est-ce que a faami? Fof muɗum ngatta ara few. Ok, jooni yaa, la prochaine fois mi ara. Kono, ça va? Marche de. On hewti e jam? Way, way, mi hewti e jam. On ari non hannde on konkaali? Non, mi tawta mi dérange la witata ɗaani, ko ɗum waɗi. On soñaaki alaa ko feƴƴiti? Ça va, ça va. On to paɗe mon nde woni mi fittana on nde? Paɗɗe ngino ɗe ka yaasi. Ah, man to, ka yaasi to ɗe woni. Awa jooni habbe mi naata saakon ka. Ah, ok, ok, awa. Bari. Bari, awa yi, donc, tawi jaɓu ɗum ɗo moƴƴa. Eh, ça, c'est bien ça. Way. Mais Dramé, a jombo Allah lan kawni. Sabu na ɓeyngu mawɗo no ɗofti, vraiment. Non, non, non. Anndi min mi feetal taw. Min mi jomba ron ka anndude. Mais kala mo ɗo le ko cousine jomani le. Annda mi ɗofti. Mo ɗoftori. Non, ko boydi jam woni gollo woni nder ka. Si a faala jombude, yewtananke sami walla ma ɗaɓɓa ɓe nan. Non, na fii ɗum. Mais oɗo, sey ɓisi fewndo ka nder galle ma. Aɗa annde ka fussa mankiɗa. Non, non, de, jinku no ne'i. Elle est vraiment gentille. Min kadi si goɗɗo no ne'i, haray mo welalam, parce que anndi avant tout d'abord, ko needi ndin e respect am. Wo, ko respect e needi ɗum ko fof ko neene gooto, baaba gooto ka. Oui, oui. Si on tigi no ne'i fenata, haray no wondo. E kadi anndi yimɓe ɓe nini kadi nan fewndi fewndo ɗo. Mo bee en salu mo ka wawata heɓude seeɗa. Woɓɓe nayi ko ƴettugol golloowo ko bonnere mbuuɗi, mais na bonnere mbuuɗi. Si a ndaari a tawi ɓay na fi en nayi a heɓay okkora on tigi ñande be ñande, mais si tawi on tigi kadi no waɗande ma, ittande ma hannde hoy goo, ko ƴettata yoɓaa mo ko sadaka goo non kadi. Ka. No, e ɗo Dramé. Oɗo ko manki ɗo woni ɓeyngu ma wo. Ko duwa ko min si ko sago an no. O yayno mo nga dewgal. Tan o ɗofti, o newti e jaa, o ñaami, no, Dramé, accu. Daali boy jo hara hannde ene ta ko ɓeyngu ma ni. Awo, ko min wona mbaɗa. No, na fii ɗum, ta sikku de mbuuja mo, na fii ɗum, na mbuuja mo. Viens t'asseoir ici. Ouais, fais comme chez toi, hein. Ok. Problème o heewi. Non, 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 non. Ittu sac ma. Eh. Ouais. Mbaɗane ndiyam ka. Oh, ɗo yoni tan. C'est bon? C'est bon. Hannde kadi ɓen dande no ɓuri jam. Sira. Ɓen kam yimɓe. Walla wono. A yii, depuis wondude mi addaali ma ɗo, ce n'est pas parce que innugol ko fii piiji goo quoi. Anndi ani goɗɗo so wondi pour la première fois, aɗa wuliti seeɗa. Eyi, ɗon kadi ko goonga. Hannde juuɓe hannde no metti hawlaade. Est-ce que a faami? Fof na gootum de. E fof, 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 ta goonga ma, mais. Fatma! En tout cas. Fatma! A heɗitima? Bébé, ko on boni? Bébé, accito, ko on boni? Rodman, hika! Rodman, he! Hey, kayo, Rodman, ko min hajja on ma wolande, ko on boni? Je n'arrive pas à comprendre. Bébé, oo ɗoo kan ko hombo nde woni sonkude hoore men ɗoo? Du calme, s'il te plaît. Je m'en fous. Ok? Mi fanka problème. Hey. Rodman, jaabolan ko hombo woni, ko hombo woni Rodman? Tawa hunduko. Rodman, he, sa, ko hombo sa woni pawoojo kadi yeetoɗaa ɗam? Ko hombo woni haan, ko hombo woni mi firti fe? Sa haalnala e maaye jooni ko hombo woni? Parce que ɗoo ka anni. Kamɓe ni wolande Rodman. Hajja, faramɓe ko boni. Bien sûr. Aye, mon amour. Ko ɗiɗo. Ko ɗum waɗi? Et après? Hein? Merde. Hey, Rodman. Attends. Yoo, hari mi anndaa jaka ɗa trompude la. E Rodman jaka ka dugula. An a alaa ɓernde, wallahi a alaa ɓernde. Kono, hey. C'est que mi perdi fii hoore an on donc. Jooni ko ñaamataa, han ko ɓortoɗaa, han ko lappotoɗaa, jooni e juulde maa taw, han ko Alla hanni haali. Ko min hajja won maa waɗante. Tawa alaa fus ko waɗaa, sina ƴettugol jiijiraare adda han ɗo. Jokka fite ɓurɗo lan. Kono mo mi ɓuri, a paykun keccun. Non, tu m'as vraiment déçu. Ah. Alani, Adja, on t'a pas appris à la maison, quand on rentre dans une maison, tu tapes à la porte avant de rentrer. On t'a compris, Sinaka. Mi kon kam mi naata ka an. Ka sika ko boîte ni. Kaka an, donc, man kon kam mi naata ka an. Min sa naata ɗo a konkay. Ka ɓe leyraari ma needi moƴƴude. Awa min ma ko giɗo an. Et après? Hajja, sors de ma vie. Ko mi wonɗa haala? Yaltu e aduna o. Kan jombaɗo ni, occupé dewgal ma ngal, yaltu e aduna o few. Et puis quand? Wiya yaltu e aduna o, laisse-moi tranquille. Rodduman ko min Hajja Ousmane, ya few. Peu importe, lan andi ko an. Heɓi ko dewgal ma. Yaltu e vie an o few. Ko mi wonɗa haalande ɗum? Ko mi wonɗa haala? Ko ɓay hannde hewti? Hi? Ko ɓay hannde hewti? Ngal nde jiijiraare ka fempinde nde aduna wuli hoosude haa ko jokkuɗaa. Annama, taw wonɗa, taw taw wonɗa wowlande, a nani? Mo Allah, mo Allah, hokkondiɗa ala, mais ma de. Ɗum man tawaɗan mi perdi moodi am. À cause de toi. Immo. Immo, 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 immo. Ta wullu, ta wullu, jooɗi ɗo. Ne pleure pas, s'il te plaît. Yaltu, yaltu, immo yalta, yaltu. Yo immo yalta, mo yaltay, yo immo. Yo immo yalta. Doucement, mo yaltay. Calme, s'il te plaît. Ye, darnu lakkira ɗa. Mi lakkete, parce que ɗum ɗo so mi Rodman kan. Allah, kamono. Ndaari no woni. Ye, daariɗo croisé lande lokke. Cikku ɓernde ma ni, ok? Hajja, a mi haalna ma gasa ko goɗɗo haalanaali ma depuis tagaɗa. Ay lammi Rodman, ko neɗɗo gooto pecc mi yiɗa aduna mo. Adi ɗum kombo? Moi Rodman. Hoore an tun mi yiɗi aduna o. Sikki mo mi yiɗi ko aduna fof ko min. Baadi min mi yiɗa gooto. Mi yiɗaali ma e ñallal. Sabu buuɗi mi jokkir ma. Rien que pour ça. À cause de l'argent, mbayɗa ma sabu ɗum. Je t'ai jamais dit, mais ñallal mi yiɗaali ma. Et puis lève-toi. Immo. Rodman, ne me fais pas. Immo minuma. Rodman. A fala kadi fo wonti. Dukkundan ɗum. Dukkundan ɗum mi wi. A yalta e kan waɗe courant. Wiya yaltu. Regarde-moi ça, ouais. Imbécile au cul. Zou. Anndi ko min o téléphone ma mettiri la. Sa andi juuɗe o kan gañe ɗum. Mi annda sa active ko automatique est-ce que woni. Ɓay ɗo ko téléphone la ko ɗum waɗi. Oy, la mi yaala ko téléphone la ko ɗum. A way ɗo non? Eyi, eyi, ɓino si sappe. He, hannde mi ñaamete, hannde mi watte piya waylita. Nga si sappe ɗum woni. Sis. On ɓe nganta e hannde, ɗa wulla ɗo. Mbi ko ɗum bambi ma ɗo? No.